Hey, Motlogolo, gape matšatšana go tsena ka monyako o phele o kwatile. O ka bo Magolo Bay ka Valentine ke moreketse rolo on. E ka tla ka robala fase tšatši leo. Hai. Hello, o bekele ka montle ke thalokela. Wa tla moshimane mongwe ba re ke maswa kgomo, a tla na nthoma nna ke thalokela. Ba re ke maswa kgomo. Hai. Ge le baneng batswadi ba bona ba sa nyaka go ba fa mabitso, ba re botse. E tla ke eno Motlogolo o tlo dule fase o mpotse tsona ka botlalo taba tseo. Malome, moshimane a re ke maswa kgomo, o phela a ntshwenya. Sekolong tjela dijo tja ka le tšhelete ya go ja. Motlogolo, a go le motho o se ntse tla go tshwenya ke sa phela. Solang ke sa kgona go tsenya. O tla ntse ba ga Motlogolo, mo late ke mmone moshimane o bolelang ka ena. A go le motho o se ntse a tshwenye Motlogolo ka ke sa phela. Aowa! Pfu! Aowa! A tla mo, ke mo tshwara ka mosopo. A se ka tla ka tšhala mo fatshe ka thula tšhala ke ba bota. Gore ke mo montse gore wa ka Motlogolo a tshwenyeng. Ke sa kgona go tsenya. Never. A ntsebe ga botse nna ke nna Magolo Bay. Motlogolo, owa ke ile o tle le moshimane a go tshwenyang e seng papadi. Jesus is Lord. Malome, a se yena maswa kgomo. Ke ena ntshwenyang kwa sekolong. Aowa Motlogolo, aowa. O re ke yena maswa kgomo. Aowa Motlogolo, ye ke kgomo e. Ye ke kgomo straight. A se maswa kgomo, ke kgomo straight. Ene le kwa sekolong Motlogolo, nka se makale ke kwa ba re Minere o kwa ka ena. Aowa, mara wo a se tshwanela gore ke mmitse gore ke maswa kgomo nne. O swentse be ena Grootman wena. Just old. Malome, a se yena. E tla le lokishe ka mogolo le boletseng. O lokisha nna. E tla ke ene mogala. Aowa, a se nke ke re a lebitse. Ke tle ke lebethe nne. Ke rile a lebitse re tle re thušane re mmete ngwane wa pele na go tla go leša ka batho. Aowa e jwa mogolo wa ka. O lo ba tšhanna mogala be. Aowa mane ke re tshwarelo ngwana bo jwa dire ha bolawe nne. A bolawe tshwarelo. E tla ke ene. Oh, a se jole subscribe. I'm going to subscribe, man. See you next Friday.